السلام عليكم، معكم عبدو يقركتي، واليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا انتم مستغربين بالحساب الجديد لانه وليد عمتي عادل عطاني compte، يعطيه الصحة ولا غير يعطيه الصحة، كان واقف معايا. les comptes كاع اللي راحوا لي عاود هو جاب لي compte جديد. المهم هذا هو الحساب level 60 و نشوف دوك نفحصوه كاع كيما راه من ال A لل Z. طبعا يا اخي على بالكم بلي عندي Free Fire Max، دوك نفحص غير من السيارات. شوفوا عنده المكلارن هادي، طوموبيل هادي هي شابة شابة. الدراجة اللي كانت عندي في الحساب الاخر اوه شابة، عندي زوج تاع مكلارن غير شابين، طوموبيلات شابين. نخلي هادي هي دوك نزودها. دوك نروحو للخزنة، شوفوا الصوالح اللي فيها. طبعا مش حنوريكم كلش parce que وقتك ثمين بالنسبة لي يا عزيزي المتابع. طبعا هاهم ليك هادو صوالح دوك نوريهم لك تم تم شغل تاع تم تم. هامنيك هادو القناعات يا عندو هذا هي يا تاع الاخر تاع واش اسمه تاع حاضرينو تاع Fire Pass. هذا وقع تاع Fire Pass، Fire Pass، Fire Pass هذا بصح ما بايش ما Fire Pass. خلينا لابسوه سيدو نحن نكملو. هذا ما عندوش بزاف les masques. هنا شوفو تريكوات عنده تاع هذا، عنده تاع BTS، عنده معمرة صوالح ولا غير انتيك. شوفوا شوفوا، المهم دوك ندير لكم تسريع دوكا خاطش الوقت تاعك غالي كما قلت لكم. دوك ندير لكم التسريع. Heavy on the SS social, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibe. Whoop it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, swim back with a full clip. They say I'm with a full clip, and my shooters they shooting. Gon' take they Blueprint. I get the breeze, then it's adios. If I'm with the trees, then she give it though. When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone. Ice in the VVs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleeveys. Smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Hitting the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his lata, then he dancing my chata. Whoop it, bitch, I'm outside of some movie. Heavy on the SS social, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibe. هانيك بعد التسريع. دوك نزيدو نفحصو الأسلحة. أسلحة تخفيف ظريف، ما كاين سلاحات انتيك شفتهم ماني فحصتهم شابين هادو الشباب. شوف شوف اما هادو تاني دوك ندير لكم اليوم التسريع تخفيف ظريف. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, swim back with a full clip. They say I'm with a ruthless, and my shooters they shooting. I will take they Blueprint. Back out, I'm back out. Bullshit. وطبعا هذا هو الحساب complet، ويعطيه الصحة عادل، هاك قلب مني، والله غير نشتيه عادل وليد عمتي. طبعا لا تنسوا اللايك والاشتراك ليصلكم كل شيء جديد. ايدي الحساب راح تشوفونه في الفيديو. طيب مع السلامة.